Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík, 7 mac, 2020. Añí Nur Hawalong. Onoráre Rohingya MCN ottú foóila cúrur mazé dui din fán torbiyote dito no de. Alhamdulillah, aramot así. Tóile Allaye bekkúnore aramot rakók. Ehónor hálot mozin muúmikká murubbi hoóde cis íba táibo de yían acá nái. Ze honó murubbi anewala thaim ói giyé ki Allar azabolla entezar goró en hoddúa, ziyán duniyair mazé Allar hókum nobir torika mozin nosolibá, guri guri cis loiyóre baháduri deháiba. Tóile buzá zadde ki, nize yó sob kessú, nize yó beggún gorí fari. Kiyóre zorurot no, añáre maincé neta hoók. Tóile azabolla entezar goró en hoddé. Allah hoddé, Allar hókum nobir torika mozin, sóiyi din mozin honó ham nogoríba, azabolla entezar goró. Sirif añárar bútore sóiyi din mozin, sóiyir bútore soledde héndilla bicí issá, 95% Rohingya thaimot. Añára zodi íbattú baró aró behétor goríyoré zodi soli faridde óile, Allaye añárare dase bicí ajor dibo, duniyaittú akérottú. Añára zodi engorí soli nofaridde óile, híbattú baró zodi aró 110 gunná hóraf solidde óile, añára dase bicí nuksanit tákiyum, hás goríyoré. Allaye hoddé tuáñre azabolla entezar goró, doóñr doóñr azabolla. Kuranor ayat. Tóile aziyar hotát mazé Nemrecalare gorér Rasidongor mazé. Nemrecalare gorédde Rasidongor mazé becá becí manúic ókkol ikká ikká zargói en hoór, zibá Rohingyare goijjíl. Rohingyar uore guzara óil cis íba. Toi 2000 foijjonto manúic, Kuriyan farattú manúic neille de eçé beggíne 20,000 no fura. Doóñr cóñço milai 20,000 no fura. Ítara hoitó hoódde ki 20,000 foijjonto manúic dase dáiyoré ikká tikká ói giyói en hoór. Toi kissú manúic kintu Aikkafot giyói. Aikkafot mazé tara Rohingyare táito no dedde. Rohingyare táito no dedde, ítara intu zaiyóre táigoi fare Rasidongottí. Rasidongottí tara héçe zaiyóre, Aikkafot zaiyóre táigoi fare. Aikkafor manúic Aikkafot táito no der. Hone? Moge. Aró añára tará loi miliyóre olfatari gorír. Bormar mazé añáráre eto boro ducmon banai dibo honnúa? Mog. Bormar mazé añáráre lati mariyóre loraiyé de, zulum gorí, zena gorí loraiyé dibo honnúa? Rep gorí? Mog. Añáráre balam boittí haçiyóre sada boit loi aiccé de íba honnúa? Mog. Añárar nationality kul duniyaiye hoi fare de Ruáñgor thiañ boruna fán, Ruáñg yíanor girós aññí. Lekin añáttu hári loiyóre tará girós kualadde íba honnúa? Mog. Añár koumoré eke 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 korib só hát bar rifuzi banai de íba honnúa? Mog. Ehóno añáráre decót zaito no dedde íba honnúa? Mog. Añára decót zaito sailé mottor gólibolla honó zuza goríle decót mazé sorkari bafe hortal goré de, Mondur dhoóine no disi, taráre beggúnoré uttor loi zaiyóre thala mariyar. En hoóde íba honnúa? Mog. Ehón ziín niki elakar mazé agagura Mongdu, Busidong, Rasidong, Rakhain Fri agagurar mazé ítara namor mazé zettót treni kúille añára gán zettót haçi di faijjé. Tóile héçe musolmanor zaga zobin dohól goríyoré táikke de íba honnúa? Mog. Añáráre mosóid modarasát ebadot goittó no dedde íba honnúa? Mog. Añáráre decóttu endila goríyoré ki nam hoó, ar zonor háñcot foóñsai diyé de íba honnúa? Mog. Aró héndila beci waja ókkol asé. Beggín Mog. Ki? Beggín Mog. Toi añára aijjó udda tarár fise gurir. Aijjó udda tarár fise gurir. Añárar MP ókkol Arkanor mazé MP giri goijjíl de bout motta, lekin Gaille bar mazé MP no óiye, ebar mazé MP no óiye, elekcon ónor baade no, ebar mazé aijjó no debe ne no dibo honó rastar agam mazé. Toi yián hoitó saidde ki, añáráre eduggún loronor baade loraiyóre decóttu aziya búçor maárum goijjé de íba honnúa? Mog. Tóile maárum goijjé de, maárum goijjé hone hoór, añáráre ki hoódde? Kuwang Bangali. Añárar nam diyé de. Añára iín yad no rakí. Gorí de ki, añáráre hoódde Kuwang Bangali. Sur gorí goille de Bangali, tóile añárar honó hók no bone dec iánor mazé, ul fatari, dase añárar dec iánor mazé tái fare de endilla honó hók no bone. Kuwang Bangali. Ar górotte sur gorí, Arkán górotte sur gorí, e górot Bormar gólot goli roiyé de, Bangalotte sur gorí, Bormat goli roiyé de. Sur gorí goille de Bangali en hoódde. Añárálla honó hók no bone. Sur gorí de goille de Bangali, fiça ar uggúa dile mottor zaibo goi ódode. Te tolla, añáráre hé diggín gorónor baade yó, añárar maincé aijjó tarár lec cáñre. Añárar maincé aijjó hókkor hamoltú dure táke. Añárar maincé aij foijjonto ki moloi sáb hoó, mastor sáb hoó, amam sáb hoó, diniya sáb hoó, din sáb hoó, amir sáb hoó. Beggín sair dhoilla, fañs dhoilla. Bura hamot zaicó, fottí ba cíyar asé. Añára zodi azi ek zutti zodi ekkán pletor uore aiyóre fottí zon zodi cámil óitam, añárar e hálot no óito. Lekin ek pletot añára aái kene fari, ek hotár uore aái kene fari, fottí zone raza tuwai dei. Fottí zone siyarmen bointo sai de, ugáta bointo sai de, añár netrittor mazé dec ián azad ówa foribó, yián kiyólla hoódde? Bangladecor mazé Cék Mujib sábe de asé, Cék Mujib sábor netrittor mazé, mani híbaye giya diyé de wá. Mani híbaye nara lagaiyé, híbaye zonogonoré bol diyé, zubane demak estemal goijjé. Ehón íbar fuzziyain, Cék Hasina ehón Bangladecor raza hísabe híbaye ki gorí faijjé? Híbaye raza kuwalai farer. Bafor miras faigí, le koume beggíne íbaré saport goijjé. Otometik raza óigiyoi. Lekin Bormá to endilla óiye, Aung San Suu Kyi ye lidarcip diyóre dec azad goijjé. Decóitta thiya asé, lekin Aung San Suu Kyi lidarcip diyóre dec azad goijjé. Aung San Suu Kyi niye, Aung San Suu Kyi zi, Aung San Suu Kyi niye de asé, ki faiyé? Dec. Híbar namor mazé parti ókkole íbaré saport gorér. Yíaiyó añára ekkán pletor mazé ek hotár uore aái kiyá no fari de, ek tokkir din beci hom, din beci hom dahá za. Nomaz dua pakka forer, fañs ottó. Ek ottó kobul óile Allar mazé zeto ottó gorér kobul, Allaye beggín kobul gorouk. Te nomaz dua pakka forile de yó, lekin uán no. Kiyá Rohingyar neta ókkole akser issá ye nomaz dua fore. Zin neta buli hoiyóre ehón dui ekzon táile yó nomaz dua no fore de, akser issá ye ehón forer. Toi ettefakor gurat zaiso ekzono nai. Ettefakor gurat zaiso ekzono nai. Zar zar íba tete. Ar zodi ettefak óiyoré zodi komiti bañdíyoré uor mikká logilé yó, ettefak óiyoré zodi komiti bañdíyoré ARU dol muúmikká zodi zoódde óile yó, oinno dhoillat fori zagói, motolob hásil ói zagói. Kiyá ziyánor mazé din no táke. Te hétolla beci zoruri óiye añárattu de asé, Moge eto dilla gorédde ín hoói fari baade añárattu ettefak goríyoré de asé, bekkúne ekka awasor uore añárattu age zoonor. Bekkúne ekkán awasor uore añára age zoonor. 10,000 manúic Rasidongor mazé, 20,000 manúic Rasidongor Appengottú aikká fot ikká ikká oinno oinno town ókkolor mazé goli giyói. Lekin Ruáingaré rastar agá lof faile guli maijjé. Nominecon lori goijjé de uggúa manúic no more aijjó. Mani manúic farattú sab, iín de tararé hóbor diyóre goijjé, añáráre de hóbor di no goré, tararé hóbor diyóre goijjé. Añára engoittú aiccúm. Mane, taráre hóbor diyóre goijjé. Toi hé hísabor uore añáráre nuksan gorédde eri duni hókumote miliyóre, duni sorkare miliyóre. Osubida nái, moot aile honikiyé rai faribó né, honikiyé rai no faribó. Lekin ciz ekkán bútore asé, tar koumoré hóbor diyóre goijjé de goijjé hon hoór. Taráre dece anor modé táibolla ziyó ziyót mone hoó yót tái faribólla ekkán fesiliti der. Yían añáráre no der. Híin beggúnottú maárum óiyoré baade yó añára ódode ítarar lec cáçir. Ódode tarár talowé boniyóre solibólla kucíc gorí. Allaye ei sób cizottú beggúnoré basai rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.